Mosjidor maze lamba loi, théngor maze baicca loi, nozor lage naraye tokbir di, zettót maze neliyom, aiskrim ne naki mithai buzi faribo ne no faribo? Faribo incállah. Musolman mithai ne aiskrim? Há? Mithai buli ta jodde, mithai buli no ta dis. Thík na? Thík asé, amra hoi. Duniyar maze ókkolóttun bare murailla januar bútore selma dura de bóle ciyal. Hone? Mato na de hon. Ókkolóttun bare bad de bóle bad. Ókkolóttun bare bad de hon. Selma dura ciyal zodi bad bagor kulot boiye, ar kulot? No mate ba. Bagor kulot maze ciyal boile, ciyalottú dóra foribo né? Bage ki hoibo? E ciyal, tui de to tar kulot boi faijjós, tore azor asé, niyasor tore buli, zor asé, kut maribo buli, atiye suratat tuli, asar maribo buli, lulung mochau ne kwa, lulung uziya moshiu, lulung pyoziya moshiu, ekkuna dóra no foribo, añí murailla januar, bahadur ne naki, raza ne naki, folla. Mato na de. Bahadur bagor kulot boile selma dura ciyalottú dóra no fore. Thík na? Ó Arkanor musolman, añí dóra selma dura deri. Selma dura musolman, duniyar beggúnottú bare bahadur bag koun he? Allah ni ke bhai? Bahadur bag koun he? اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Thík na? Badcáhi doiya hon. Jamate. Duniya mein badshahi dene wala kaun hai? Badshahi chhin ke lene wala kaun hai? Ze Allah badcáhi di fare, e Allah ibáye Kutubu Alom hoite Nasirabad Dundumra foijjonto rifujir bou ahári de selma dura musolmanore Allah zate pake saile Arkanor zominor giros banai no faribo na. Añárar decór maze moris kéti gore de ba. Moris kéti zominot gore né naki asmanot gore? Beci mata foribo zin. Hoçé gore de? Ze zominot gore, zominor maze kilot moris sara laga né naki soiyore laga? Kintu no matayo. Kintu no hoiyo. Soibor somot hodún dola uçé. Ki uçé de? Dola unor maze maze moris sara di fare né, naki age dola baijja diya fore? Ze? Moris lagaibar faida ki? No mate. Moris sarar faida óiye de, moris sara lagaile kintu moris dóribo. Moris nuwa tular moris loi, bisor kuñri zorai, fiyas fata, bor fata gono gori di, tole tole zul di, cítkalo dú fiça banai háile ekka ekka moza ne, beci moza de. Eilla mozar gori dú fiça salonot gurai háibolla mone hoó de óile, age moris sara lagaibo, sób dola uththé de, uún baijjai ki diya foribo? Mata no ze. Ki diya foribo ze? Bañi diya foribo. Óine ze? Óine ze? Allah formar de, Bismillahir Rahmanir Rahim. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Allah formar de, ó nobi, duniyar maze la ilaha. Kolima foitto boro ói giyé de niki bazi ókkol? Kolima dhoóñr gorí foille laf ne hóti? Ekka ekka laf ne beci laf? Etolla dhoóñr gorí foro. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibá óilde kolimar sára. Kiyór sára asé? Moris sára lagaibar age zen dola baijja diya fore, kolimar sára yó Allah formadde, ó nobi, duniyar maze onottú kolimar sára ibá lagaiyóre faida hásil goitto mone hoó óile, kolimar faida ki? Moris sárar faida hoi? Kolimar faida ki? Kolimar faida óilde duniyar maze Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor girós boni duniyattú zaibar nam kiyór faida? De? Endilla kolimar faida zodi añí edde onottú hásil goitto mone hoó óile, kolimar sára lagaiyóre Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor girós boni duniyattú zaito mone hoó óile, Islam dormor sára, kolimar sára, bái o dustó ar buzurgó, moris sárar ducmon ki? Mato na ze? Moris sárar ducmon ki? Dola. Kolimar ducmon hodún duniyar maze hotinga dola asé? Hotinga dola. Allah formadde, "وقاتلوهم." Ó nobi, kolimar sára lagaibar agottú dutinga dola zun uçé, unore aijja onottú baijja diya foribo, baijja diya foribo. Kolimar sára lagaibar agottú hotinga dola báñgi diya foribo? Mato na ze? E dutinga dola Mokkar zominot, Modinar zominot, ze dutinga dola ókkol uththíl, inore báñgi dibolla sáhaba keram ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañti ekka ekka mehénnot goijjé né, beci mehénnot goijjé né? Hás gorí aijjar mahfil yián bái o dustó ar buzurgó aizon goijjé dé, aijjar mahfil yián diyé dé hodún guragara fuain cai. Aijja tará saitó buli, eilla gura fuain ine saitó buli, kiyó bui hábaitto, pinik hábaitto. Mane ze em báiyore dhul tabala nas gan goríyore bout kissú gorí faitto. Tará ín no gorí, aijja añárar atrafor manúic ókkolore Kuran hádis funaibálla, Kuran hádis funaiyore añára kissú amol gorí faribálla, tará mehénnot gorí, foicá gorí, hóssa gorí goijjé dé yiánor maze tarálla añárattú ekka ekka dua gorá foribo, beci dua gorá foribo. Duar sáñte sáñte zedún student, youth, teacher, zobuk fuain ól asó, onora bekkúnore e hotá nai request goittó sai, Islam dormo yiánolla bec gura fuainde beci modot goijjé né naki hom goijjé? Mato ze, gura fuaindor dara yó ham óde asé. Ham no ze? Mesal só, Uhudor lorai onora beci toblig ókkole fúinno. Uhudor lorair maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zaibálla sáhaba keram ókkolore eilla tockil gorédde dé, sáhaba keram ókkol kúci kúci jihadot zaibálla ki der? Mato na ze? Ki der? Nam der. Nam der de ede sáhaba keram ókkolor gura gura fuainde dua kúciye kúciye beci beci nam diye né naki no diye? Ede bútottu Rafi ibne Khodic, Sumra ibne Jundub rodiyallahu taala anhuma dua gura gura fua. Tará dua ki fua ze? Ar nam hoidin onattu háziri diya foribo. Rafi ibne Khodic, Sumra ibne Jundub rodiyallahu taala anhuma, dua gura gura fua. Ítara yó jihadot zaibar erada loi mosjidor maze nobiye jihadot zaibar nam lodde manúic ókkolor dhair bútore goliyore nam dibálla tará yó mosjidot giyé. Ede ekzone mone mone báfedde, aññí de gura de, añáre Rosule no nibo. En hoite Gura fua íbaye sára kái gorí ki goijjé? Aste gorí théngor for muri tulí, théngor buijjá olop bad diyóre, engori uçí, théngor for muri tulí felaile, buijjá olop bad dile, ekká usol óibo né nis óibo de? Matá na ze? Usol óiyore hoódde, "Ya Rasulullah, añí yó jihadot zaiyum, añár nam ó lekó." Hoçé zar goi de? Hoçé zar de bái? Jihadot zar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame fua íbare saite saite usol mikká laiggé ar sáhaba ólore hoódde, "Ó sáhaba ól, fua íba jihadot zaibar ottóye, fua íbar nam lekó, fua íbar nam lekó." Fua íbar ki lekó? Ya fua duwáttu hoóar nam lekí félaiye? No mate. Ar uggúa nái? Ítar nam de no leké. Zibár nam no leké íbaye mosjidor maze bóle, "Bái, ó dustó ar buzurgó, engori bilbila bilbila sar, manúic de beci, sáhaba ól de beci." Bilbila bilbila sar de de, ek kunar maze nizor bafore boçá dikké mosjidot. Fua íba aste aste amburi amburi bafor iyót zaiyóre hoódde, "Abba, añár fuaijja zibár nam Rosule lekí félaiye, e fua íbaye kusi dórile, boli dórile, añár loi no fare, añár loi no fare." Boli dórile añár loi no fare. Bafe hoódde, "Ó tu, añáttu to Rosulore hoibálla dhor lage, tui tiyai hoóse na." Fuaye hoódde, "Abba, onottu zodi tiyaire hoite dhor lage óile, añí gura fua no na, añáttu aró dhor beci no lage na. One meherbani gorí añár torfóttu ikkíni gorí tiyaiyóre Rosulore hoó na, fua íba boli dóille añár loi no fare boli hoó. Boli dóille añár loi." Etún maze bafe tiyaiyóre hoódde, "Ya Rosulullah, one ze fuar nam dóijjo, fua íba bóle boli dóille fua añár fua loi no fare." Etún maze Rosule formadde, "Tuáñr fua hoó?" Hoódde, "Ya Rosulullah, iyót asé." Hoódde, "Tiya." Tiyaiyóre Rosulore, Rosule hoódde, "Ó fua, tor loi boli dóille íte no fare de, hoó né ki?" Hoódde, "Ya Rosulullah, hoó, añí no fari." En hoiyé mattor Rosule hoódde, "Tui nel." Fuar nam lekí de ítare hoódde, "Tui yó nel." Duní zone ek kinare, duní zonore ek kinare nizai Rosule kusi dóra diye, boli dóra diye. Ki dóra diye de? Boli dóribar somot duní zone matá lagai de né? Matá no de? De né? Duní zone matá lagai diye de né? Ze fuar nam Rosule lekí félaiye, fua íbare nam no leké de, fua íbaye hoódde, "Ó bái, tor nam zettór Rosule lekí félaiye, tui forile yó tore Rosule jihadot nibo goi. Ó se tui añí loi boli dóijjum de, añí zodi fori zai goi, añí de Rosulor fua jihadot zai no fariyum. Añáre de Rosule no dibo. Etolla ó bái, tui añí loi boli dóille kena tui fori zai goi na?" Fori zai bolla? Há? Bái ó dustó buzurgó, duní zone boli dóijje de Allar rahmote. Ze fua bóle Rosule nam lekí félaiye, fua íbare nam no leké de íbaye asar di félaiye. Subhanallah. Ki di félaiye? Etún ammá Rosule hoódde, "Ó fua, tui yó jihadot zai faribi, tor nam ó leká zaibo." Alhamdulillah. Hoçé zar goi de? Hoçé zar goi de bái? Há? Ki báñgi dibolla? Matá no ze. Ki báñgi dibolla? Hotinga dola. dui thinga dola banai dibálla. Sáhaba keram ólor gura gura fuainde zodi, ó bái, jihadot zargói de óile, dola banai dito zargói de óile, Arkanor zominor zubok ól, youth ól, student ól, teacher ól, Kutub Alom, Baluali, Thengali, Hakimpara, Jamtoli, Cebulana, Sammar, Kulum, Sibaran, Ali Hali, Leda, Musini, Dadi, Murasal, Bagam, Dumdumma, Nasirabad, Bagan, Doroide, Belurede, Fiji óite, Belgrade, Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún Rohingya ól asó, onorare añí gunagare hotá request gorí. Ki? Zendilla Mokkar zominor maze dui thinga dola uiththé de ónore banai dibálla. Gura gura fuainde foijjonto nam diye dola banai dito zaibálla. Aijja Arkanor zominor maze 1942 óite cúru goríyore e foijjonto dui thinga dola uiththé né náki no uçé? Matá na ze? No uçé? Onora uçó de fuainde hoi no faro. 30 baraiye de, 20 bosór, 20 bosór barai de, ítarattú fusár. Arkanor zominor maze añára nizor dórmor gór, mosjid, madrasa bani faijjí né? Mató na? Faijjí né? Faijjí né? Mosjid bani faijjí né náki kiyang bani faijjé? Kiyang bani faijjé, mosjid bani no fare. Faijjé né? No fare. Madrasa bani faijjé né náki iskul bani faijjé? Iskul bani faijjé, madrasa bani no fare. Nizor zer fua nize azadir sáte ór di no fari. Faijjí né? Hás gorí añí gairot ola Arkanor Rohingya zubok ólore hotá hoiyum. Mongdu zaibar somot añára beggúnottún hawar bilor thana cúkor sekor maze musolmanottú lama foitto né? Mató na ze? Dui thinga dola ólottú lama foijjé né? Ekdin sekor maze uggwá mastor, mastor ama cúma mastor no, ama cúma mastor no, sains fora de mastor. Sains hoile onora buzí fariba, foijjó de ítara, fiziks, kemistri fora de mastor. Uiza mastor no, sainsor mastor. Borma hotát hoile ruba beda, dadu beda fora de mastor. Cóño mastor ne boro mastor? Boli Bazaror hái iskulor SAT. Boli Bazaror hái iskulor SAT mastor. Sekor maze no lame, dui thinga dola ezone zai hoódde mi bale. Hoódde ငါကျောင်းဆရာ. Uite hoódde mi ကျောင်းဆရာဖြစ်ရင်လည်း ကုလားလား. Tui iskul mastor óileyo Bangal ne? Hoódde မင်းလို ကုလားအဂူဆင်. Ehón lam. Ehón. Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zominor dui thinga dola ókkole foññaci ólore izzot no gore, ulamaye keram ólore kodor no gore. E decor iskul mastor lada hádde, beton hádde mastor ólor dó kodor goijjé né? Mató na ze? E gairoti hoçé felaiyó? Dui thinga dola banai dibálla sáhaba keram ólor gura gura fuainde Uhudor zuddor maze, bái o dustó ar buzurgó, Rosule nam no lekédde, ki tuli tuliyóre? Mató na? For muri tuli tuli bujjolot bad di di nam diye de, hoçé zaibálla? Hoçé zaibálla? Bái o dustó ar buzurgó, Allah zate pake Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة." Ó nobi, dui thinga dola banai do, ortát jihad goró. Ayat ibá zettót nazel óiye, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hijrot gorí Modina zai. 2 bosóror Romzanor maze ziyán boro lorai Bodor buli hoi goijjé, e Bodoror lorair maze, kiyór lorai? Añí yián fura diyum de, onora deri no goijjum. Ekkán wakiya hoiyum de. Bodoror lorair maze musolman hozon, onora beggúne zano. Musolman hozon? Mató na bái. Musolman hozon? 313 zon, dui thinga dola ókkol hozon? Ze, bái o dustó buzurgó, dui thinga dola aiccé de Mokkattú, tatthaunni bála, korib korib 1900. Beiman ól 1000, beiman ól korib korib 1000. Musolman hozon? Mato ze, 313 zon loi, korib korib 1000 loi, Bodor olla emmeze mukabela cúru óiye, mukabela cúru óiye. Ki cúru óiye? Etónor maze bái o dustó buzurgó, Sóhi Buhári Córifor rewayot, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, Facebook no. Asahul kutubi bada kitabillah, As-Sahihul Bukhari, Sóhi Buhári Córifor hádis. Bodoror zuddó soler de, gura gura bole duwa fua, howa fua? Mato na bái, howa fua? Uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawes. Nam mone rakí foribo na tu. Yar fuain dibo da, player-or nam yad gore de ar oya. Messi hoçiyar, Mbappe hoçiyar, bekkún tu mukiya di. Bái o, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor howa fua? Mato? Uggwar nam ki nam? Muaz, ar uggwar nam? No mate. Odinla beha. Ó, are, yar tuáñra beha nam un yad goró di. Bái o dustó buzurgó, uggwar nam Muaz, ar uggwar nam Muawes. Uggwar nam Muaz? Fua dunuwa. Bodoror zuddór maze uggwá boro sáhaba giyé de, sáhaba ólor bútore beci giyé de, er bútore Bodoror zuddót giyé de uggwá sáhaba Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur hañsé zaiyóre Muaz ibne Muawes fua dunuwaye hoór goi de, "Ya ammi, ata'rifu Aba Jahlin?" Rawahul Bukhari. Fua dunuwaye hoór de, "Ó sasa, Abu Jahil hoó de ibáre one sinó né?" Hone hoór de? Mato na ze? Ini gura fuain uni, eilla gura fuain diya. Gura fuain de hoór de, "Ó sasa, one Abu Jahilare sinó né?" Abdurrahman ibne Auf hoór de, "E fuain, tuáñra loi Abu Jahillar ki taalluk? Abu Jahil uggwá boro lidar, tuáñra hodún gura fuain, gura fuain de, gura fuaindor hotá hoiba de na, cóñço gale ken boro hotá hoó, há?" E hoiyóre fua dunuwaye hoór de, "Ó sasa, one hoi no faro né ki? Abu Jahil hoó de ite añárar nobire gail de bóle." Hare gail de? Hare? Ki bóle, añárar nobire dei no fare, añárar Allare dei no fare, Kuran no mane. Hare? Mato na bái. Abu Jahil hoó de ite hare gail de? Nobi Muhammad Mustafa nobire gail di diya no hone. Mato na bái. Há? Sáhaba keram ólor gura fuain de Rosulore gail de hoó de diya no hone. Aijja Arkanor zomin, Arkanor zominot gura gura masum ókkol, uçá de zobuk juwan ókkol, youth ókkol, student ókkol. Aijja nobi no aibo, aibo né? Mato na ze. Nobi aibo na? Nobi no aibo, nobi no aibo. Nobir kuza kiu gorde, duniyar maze honnun al-ulama warasatul anbiya. Nobi ólor mirasdar óilde hon? Mato? Aijja ulama ekram nobi ólor mirasdar hon dunore. Social media goliyóre, YouTube ot goli, Facebook ot goliyóre, moloi ólore galali di, galali gore di. Arkanor zominor student ókkole sói faron. Kintu sáhaba keram ólor gura gura fuain de nobire gail di no sór. Sór né? No sór. Mone raikko. Kissá aibo, inshallah. Bái o dustó, fua dunuwaye Abdurrahman ibne Auf radiyallahu taala anhur muúntu bái o dustó buzurgó, hare tuwar? Hare tuwar? Hare tuwar? Abu Jehil tuwar? Na buzí falla de? Bái o dustó buzurgó. Ettu no bole, Abu Jehil kengori hobar de? Abu Jehil neta ne keta? Mato na de? Ite neta ne keta? Há? Ite bái o dustó buzurgó. Fua dunúa Abdurrahman ibne Auf radiyallahu taala anhur muúntu kun kuna. Abu Jehil hotá buzá fare to na, Abu Jehil bole, gura bor bor suwar ói, no bole de, Bodor juddó aiccé de, Mokkattú beiman ore, dutinga dol ore, speed de, ki de? No mato. Speed der mane ki speed? No mate. Ki speed? No mate. Larar speed de, command de, ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် အားပေးတာပဲ။ Ki de? No mato ka de? Ite hoódde, ite hoódde, ite hoódde, ite hoódde. Hé, Mokkattú aiccé de manúic ókkol, kiyóre dhola goródde tuáñrattú? Tuáñra 1000 lóti asó, ítara mucé 313 zon, 313 zon de 13 zon hon hon, ítara Modina zaiyóre háile no fari, duwá duwá simai giyé de sóna ma. Ki giyé? Fata goru, ódura asé, tar asé, añára to fata goru mas, duwá goru mas zodi hále, ín dui din bade ki zagói? Simai abar, simai abar ki giyé? Simai giyé, ín Allah lagai giyé, tuáñrattú bála lage. Ó duwá bole musolman ki giyé de? Mata na de. Etolla, onora ekká hotá hoi de. Ere umra goittó zade manúic, hoj goittó zade, ítarattú asílaiya diyar hoor dila gore, ehramor hoor hoi, ekkán bazu zagat ar ekkán longi zagat, duti zagat dila gore. Ere bazu zagat diyan findi gori anore, in asílaiya ehramor hoor, hoj goittó umra goittó ítara zaniba. Ítara bazu zagar maze hoor diyan findi gori anore, ekku denda hor, duwar tolottú ani banda hor, duwar uore ekku félai diya fore. Duwar denda hor kira fore? Mato na bái. Kira fore? Kira fore? Kiyólla hobar na? Ó Abu Jehil tara musolmanor duwar ki giyé hor duwa? Simai giyé hor duwa? E simai giyé ne naki no sima? Yián dahaibolla kiyamot aiyé foijjonto hoj goribo de, umra goribo de, musolman olla buli de, duware denda hobare ki rakón na? Uza rakón na? Ehram dibar somot de, bái o dustó buzurgo, yián sunnot. Buzá giyé né, no buzá giyé? Hotá bái uza rakón de, ini musolmanor duwa de tora. Ere maze hodún aiyé de manúic no dehó, onora hala hala dola dola gari loi aiyé de, ítara uggwá duwá añára bang bang bang, añára oya. Ítara aitto zane, ar iddo no zane, sida duwá ane mana ane de. Ítara duwá eto tora, añára uggwá raila gori inse eto tora. Namze eto de ansa, onora añí buzai di, ite soya, onora tu deri wala namze, añí wala buzai di, to inshallah pura deri, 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 inshallah, ite soya. Mithai sino na, mithai? Ere ki hoó? No mato. Chocolate. Chocolate hodin baáror hagos asé de no felaile, chocolate ore galor maze dile sabaiyore mormorai hái félai fare né? Fare. No fare? Fare. No fare? Fare. Fare. Mithare mormorai ki gori fare? Sabai fare. One de, one de, aiyo, ice cream dekto na? Ice cream, ice cream ore mithai saba mane sabai hái faribo na? Kiya? Hé? Thanda de? Accha, thanda no, normal gori felaiyum. Ebe gorom gori felaiyum, oilot di gorom gori felaiyum, ice cream ore gorom goijjum, to mithai saba mane sabai faribo na? Kiya? Er bútore ekkan ki asé? Hé? Dulu asé, thík na? Musolman hodún mithai ne ice cream? Mato na de? Hé? روح زرین من به نظر که پای آخری دارم، چه می‌دانی که در باطن میں قرآن ہے۔ Musolman sina maze Kuran loi, no mone golle de, hañdor maze lamba asé, baicca loi de, zettór maze naraye takbir. Tobani ki bole? Naraye takbir. Sahihullah, Sahihullah. Bái o dustó, buzurgó, zettór maze musolmane sinat Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keñor maze baicca loi, no Allah de naraye takbir di, zettór maze neliyom, ice cream naki mithai buzi faribo ne no faribo? Faribo inshallah. Musolman mithai ne ice cream? Há? Mithai buli ta jodde, mithai buli no ta dis. Thík na? Thík asé, añára hoi. Duniyar maze ókkolóttun bare murailla januaror bútore selma tura de bole ciyal. Honne? Mató na de hon. Ókkolóttun bare bak de bole bak. Ókkolóttun bare bak de hon. Selma tura ciyal zodi bak bagor kulot boiye, ar kulot no mate wa. Bagor kulot maze ciyal boile, ciyalottú dora foribo ne? Bage ki hoibo? E ciyal, tui de to tar kulot boi faijjos, tore azor asé, niyasot tore buli, zor asé, kut maribo buli, atiye surat tuli, asar maribo buli, လူယုံမချောင်းနဲ့ကွာ လူလုံးပူစရာမရှိဘူး လူလုံးပျော်စရာမရှိဘူး။ Ekkán dora no foribo, añí murailla januar, bahadur ne naki, raza ne naki folla? Mató na de. Bahadur bagor kulot boile selma tura ciyalottú dora no fore. Thík na? Ó Arkanor musolman, añí dora selma tura deri. Selma tura musolman, duniyar beggúnottún bare bahadur bak کون ہے؟ Allah ni ke bái? Bahadur bak کون ہے؟ اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Thík na? Badcáhi doiya hon. Jamate. دنیا میں بادشاہی دینے والا کون ہے؟ بادشاہی چھین کے لینے والا کون ہے؟ Ze Allah badcáhi di fare, e Allah ibáye. Huzur Allah hoite Nasirabad Dumduma foijjonto rifujir bou háriye selma tura musolmanore Allah zate pake saile Arkanor zominor giros banai no faribo na? Faribo na? Añí no buli, ke sora, ke sora. Añára to deri óibo, baba, deri óibo de. Ekka muk kan no bade ekka gori fúni lo. Añára hoi añára, añárar uggwá sora asé, uggwá sora, sora. Sora inor faní fudina le tane fua zaibo. Sorar faní loi zodi fan maicca goitte mone hoó, ke moris ke dima faní guraite mone hoó, ki diya fore? Ze? Ban diya fore. No, bacca guli hoito na, ki diya fore? Ban diya fore. Ban dile o, no, buzó, ban diyore ke di faní gurai, fan maicca faní di, e ban iba asé de? Asé. No mate? Asé. Ban. Kekit faní guraibolla dilam de ban iba, nuwa nuwa barica lamile, buzó, añár hotá buzó de na gom gori, nuwa nuwa barica lamile, no buzó de, nuwa nuwa barica lamile, zettót naki dorongor dholor faní aiye, kiyór faní aiye? Dholor faní aiye de inore, hudinna kekit faní guraibolla dilam de bane, fua ainna fanire rai fare ne naki siri loi zagoi? Mato na de? Há? No mato ba? Rai fare ne naki siri fele? Ar ekbar hoó de, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحل رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا۔ Abu Jehil, Utba, Caiba, Ubay ibne Khalaf, dui thinga dola óle ze bandi, kolima no foribálla, kolima duniyar maze no foribálla, Islam dormo duniyattú mitaibálla ze bandi, e bandi óle sáhaba keram ólor jihade, zettót maze uorainna dolor fani zaman fak óiye, beiman ólor ban asé né bái zaiya? Há? Ó Arkanor musolman, beiman óle Arkanor zominor maze bandi diri, e bandibare incaallahu taala, añára zettót maze dolor fani bole man, ekbar di beggún cóñço boro juan bura alem awam, daktar mastor, profesor, youth student, teacher, alem, alem, juan bura, beggún ek awaze dolor fani fan fori dile, Arkanor zominor beiman ólor ban táibo né naki siri felaibo? Ban táibo né siri felaibo? Etolla hoódde, مدنی کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحلِ رواں ہمارا۔ Sahel hoódde uzu maze dolore, rawa mani zon goi bái. Dolor fani zettót maze bái goribo, ban táibo né siri felaibo? Matá asé? Siri felaibo. Thík né bethík? Bái o dustó buzurgo, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor gura gura fua Muaz ibne, Muaz de Muawez, Muaz de ki? Muawez. Bái o dustó buzurgo, Abu Jehilore tuadde ki goríbolla? Matá na de. Abu Jehilore tuadde ki goríbolla? De? Yara, ere fuain hoddún asé de, ere boloke boloke, e boliya, badam baja, chabale, chabale maja. E bole, fuain de kore zai, ma, ekká mac thík asé na, aram óiya, Allah bile ya, badam baja. Añárar fuainde kunkuna de, ki háibolla? Matá na de. Ki háibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde kunkuna de, badam baja háibolla né naki foran dibolla? Ki dibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde foran dibolla kunkuna. Abu Jehil ki de? Wá, Abu Jehil ki der? Bol der, ki der? Añára Bormar boice modi Min Aung Hlaing tarare bol der bole. Rediyor maze bácon dito de age. Ki hoó, hoó de? Ye ba ma se, se doleng ri mala. Borma hotár maze gan di, ba ganore añí Borma hotát koi di. Militari hodún bole no more, moille bole jahannamot no za. Bormar militari moille bole hoçé no zaibo. Tara bol de di. Bormar militari no more, moille hoçé no zaibo. Jahannamot no zaibo. E goi Abu Jehil ki der? Ki der? Zar kualot fañs nai, kualot buzile gao. Zar kualot fañs nai, kualot buzile ki ó? Matá na de. Ke zora, nata zomin badamar jabari zaibo. Nata zomin honta bari zaibo. Badamar jabari gura maze no buzibo, ar gura buri óile buzotto. Badamar jabari zon asé né? Nai? Buzo saba. Badam man no goille sasi no hoto né? Badam gura yal gura gura sasi no hoto. E pani zor ekka home deri, kintu ki táke? Zor táki badeó nata zomin ki zaibo? Abu Jehil nata né mata? Hé? Abu Jehil nata, ite badamar jabari zaibo. Ite Mokkattú aiccé de manúic ólore koman de. Etó maze Abdurrahman bin Auf e dekíyore fua duware hoódde, "Fuain, tuáñra tuáñde manúic íba gura loi zagói diba." Ki loi zagói diba? En hoór fuañti fuañti fua duwa bole, "Mithlu saqalain." Rawahul Bukhari. Fua duwa bole, foila cera zaban giyé goi, subhanallah. Ki zaban? Foila cera sino na? Itara no sino. Foila cera dekó tora? Ki bolto bolto eke bol. Ki zaban giyé goi? Foila cera odin, thon thon zaban zade naki, plain zaban zade? Hé? Fua duwa ki zafa andar goi? Ki zafa andar goi? Ei zafa andar goi de, ki dibolla? Ki dibolla? Báiyo, پرواز ہے دونوں گائے کی فضا میں، خرگس کی نظر اور شاہین کی نظر۔ Ke sóre? One ke sóre? Asmanor tole, zominor uore, háli zaga, yiánore akac hoó Bangla hotát. Urdur maze hoó de feza, añára Rohingya hotát hoó de háli zaga. Ei háli zaga asmanor tole, zominor uore, fezar maze, akacor maze urer de, hawaye urer, hoile geraye urer, urer de zaga hoón? Mató na ze. Hone urer, hone urer? Horgis mani hono hawa no ni? Ona to buzíba de tolla, horgis iye hawa hoi ze mani uji ye manaye hakiki nahi, manaye iltizami hai, manaye majazi hai. Abar ere waz bekin bair ói zaibo to, horgis mani ken etor mole koba ze hawa hoi tarif gore, e holo no ze. Ye horgisor majazi mani óilde hawa. Hawa, akacor maze urer de, hawa urer, hone urer? Mató na ze. Pura urer de zaga hoón? Ekkán, kintu hoile siyala niyot loi, hawar niyot loi, ek ne dui? Eh? Dui. Ek ne dui? Dui. Bái, o dosta guro, hoile siyala urer de, mora háibolla ne, mari háibolla? Eh? Hoile siyala urer de, mari háibolla. Hawa urer de, bái, o dosta guro, mari háibolla ne, mora háibolla? Eh? پرواز ہے دونوں گائے کی فضا میں، خرگس کی نظر اور شاہین کی نظر۔ Hoile siyala urer de mari háibolla, hawa urer de ki háibolla? Sahaba keram ol Rosul faki de asbide de gura gura fuain zin accíl, hoile siyala ne hawa? Eh? Itara mari háiye de ne mora háiye de? Añára hoile siyala ne ki hawa? Añára hawa kiya? Bái, o dosta guro, báiye báiye zodi kempor maze mari de óile mora háiye de ne mari háiye de? Báiye dosta, báiye háila makbar mahzuf ki? Báiye dosta, báiye háila makbar mahzuf ki? Ó Arkanor musolman, 80 bosór foijjonto teza háiba de, kempor maze báiye báiye maro de, mariba de, bathroom sara de, mariba de. Bái, poketor maze sara de, hawa ne naki hoile siyala? Mato? Bái, sahaba keram ol, báiye musolman, sahaba keram ole beiman ore mari háiye za. Thík na? Bái, dosta buzurgo, sahaba keram ol fua, gura gura duizon Muaz ibne Muawwez, ki zaban zar goi? Ki zaban zar goi? Ki zaban? Lekera zaban zar goi. Deke de Abu Dila uore, hore, uore, gura maze bura, uore gura Abu Dila re rahmat. Gura maze bura, gura buddí ali gori, age bole gura teng sar mari diye, subhanallah. Ki mari diye? Teng sar mari diye, buddí buddí gura, atwa gura di bujje. Gurar uore asé de Abu Jahil, nasa kun gori gori giyói, ki gori gori giyói? Nasa kun sura na lela, na lele no, ba kun bo, ba kun bo, ulta nak di bori giyói goi, kon? Abu Jahil to mai bori giyói goi, Muaz ibne Muawwez, Muaz ibne Abu Jahil re zora diye re, ekzon agottú bole ekzon dure, Rosulor dorbarot zar de, Rosulottú zaiyóre, bune zolla gil loi ducmon, Allar ducmon, musolmanor ducmon, kolimar ducmon, Kuranor ducmon, Abu Jehil ziba zibare añára duniyaittú furai félaiyi. Subhanallah. Ki gorí félaiye? Matá mazé. Sabas, sabas, marhaba, bála óiye, bála óiye. Bái, Abu Jehil hoódde íba boro neta ne, cóño neta? Hé? Eka boro netare mari félaiye de, sába ókkol, bura manúic né naki gura manúic? Waz gorat goilló de juwan ókkol, waz gorat goilló de student ókkol, waz gorat goilló de sóbu ókkol, gura gura dudor dadu ókkol, imanor gairot, imanor gairot. دشت و دشتِ دریا بینا شور عمل، بحر ظلمات میں دوڑا دیا نور عمل۔ نقشہ توحید کا ہر دل پہ بچھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Sáhaba keram ókkole gura gura hoódde, Islam dormo duniyat baki tákalla, din no mane, rait no mane, zol no mane, roid no mane, fahár no mane, doriya no mane. Mane né? Matá na de. Er gorí tará mehénnot gorí tará. Aijja birodhi birodhi beggún bade foijjonto China Arab hamara, Hindustan hamara, Muslim hai hum watan hai, sara jahan hamara. Birodhi birodhi beggún bade foijjonto sara duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Islamor jhanda, Islamor kalima foóñse no foóñse? E sáhaba keram ókkol dóilla, imanor gairot loi, Arkanor juwan ókkole, aijja añí request gorí de onorare, zedún Arkanor zominor gairot ola morot fuain asó, beggún inshallah, one voice óiyore, ek awaz óiyore, Arkanor zominor dui thenga zola báñgibolla toiyar asó né? Inshallah, to bái. Bái, o dosto, o no lamaiyo de ki gorí? Añí mastor bole no lamaiyo, añí Allar hañse bosá diyo na. اللهم اشهد، اللهم ارحم، اللهم اشهد. Allah, tui gaba tákis, Allah, tui gaba tákis, Allah, tui gaba tákis. Allah re, bái, dosto, mone lagiyo, mone lagiyo. Arkan zaibolla beggún toiyar né? Mató na de. Arkan zaibolla toiyar né? Yá koi, yá koi, disi ke sora. Manúic uggwá bole de, rastar añsar maze. No buzó de, rastar añsar maze, matár maze uggwá bole eilla gatti, eilla uggwá bole gatti asé, ibar matát ki asé? Gatti asé, sókor faní félai hañder de, hañda no bole. To maincé ar zai buzí no, hoddúr baade engori hañdor ga, hoddúr baade no, tohón muúntu kuñr uggwá, hoddúr kuñr uggwá dekí to, to kuñr uggwá kene de, ó baade, hoddúr no hoiyó. Ibá beci ciyari kutta, aram ya. Ibá gom táke, aram mane gom mane uggwá fata loi bacce de aram gom gori durani duni. Ei ciyari kutta hoiye, aijja háli bari mori zagói de, fet kori de, handi de. Halla. Mató na de. Ui bole, bacca háli bari mori zagói de, handi de, hone? Namaz de, giyó de, manúic háli zagói de, hoódde, tor matár uore ki? Hoódde rutir gatti. Kiyór gatti? Rutir gatti óile diyo. Ene sinta gori ere asé to ruti. No sino? Uggwá hotiya. Namate. Uggwá hotiya. Rutir gatti, uggwá hotiya. Maincé hoódde, hoódde, kuñr uggwá mori zagói de, hañdor hoódde na, hoódde, toi matár gattittú ruti nerai uggwá dede na, en gom no na. En oi gatti sóo de bola, hoódde no buzo. Ze handi di sókor faní asé, íbar maze boica no bole, ruti uggwá 10 tiya mana diyum niki? Buzó naki no buzó? Arkan ola te kuri buli oi handile no óibo. Age matár uore asé de, rutir gatti diya foribo ne no foribo? Rutir gatti sino ne, honno? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Allar rastar maze zaite Arkanor zominor birodde mone hoile handi Hoto maiya? Ar zona dhak mot kol maijje 534093713. Tui hoçé do, ite lekcon bare. Ite hoçé do bare de, na, na, bera, ite lekcon tuda hoçé, aiyó, aiyó, bera. Haram yo. Hoçé dai. Hoçé dai. Tui accá, ere, saijjo, saijjo, tui boi ere. Solo. Ar solo. Táile 205 lo. 205 lo, ói, zua kelodde. 205 lo, ói, azadi kelodde. Wale beroti amar odde. Rutir gatti, kuñirore dónne naki, sokka kelare dó. Hare dó. Hare diya foribo. Hare diya foribo. Kuñirore diya foribo, kuñir tumra kon. Matá mazé koun hé? Arkan hé. Koun nam de? Arkan. Bái o dustó, Arkan ikká saájai, fum ikká firi firi. Sukkur faní félai félai hañdile no óibo. Rutir gatti diya óibo. Kiyór gatti diya óibo? Allah, Allah, incállah. Bekkúne aijja mouzu ek awaze ekká boi dikká, boi hobar mazé. Uggwá maincóttu Uggwá maincóttu fek kóra, thándi loiyé, thándi loiyé de manúic ibáre ki gazoror dabai hába foribo naki thándi dabai hába foribo? Mató na, thándi dabai hába foribo. Manúic uggwá loiyé de thándi, ítara hába de gazoror dabai gom óibo né? Arkanor zominor manúic ókkol ehón thándar dabai hába zorurot naki gazoror dabai hába zorurot? Thándar dabai no sino Allah, buzó naki no buzó? Etolla cólo boro ekzon no loriyóre, 12tar cómoi zodi foijjonto onora no lori, ek awaze Arkanor muhábbot boi de zodi ano, onorare házar házar dhonnobad. Ze ek awaze boi funir, eilla ek awaze, incállah, nizor decót zaibálla beggúnottú redi ówa foribo. Toiyar asó né? Incállah. Naki tar kati zaiba buli? Resettlement óibolla hono toiyar óiyo, át tulo. Resettlement óile no buzó de, maze maze English hoó bole waz. Ami bole baire no bole. Etolla resettlement óibolla na le lab nai. Bái o dustó, zere zaiba to refugee naki gerami? Mató na de. Hoçé, hoçé gile? Mató na de. Zere zaiba to refugee naki gerami? Arkan gile na? Hé? Mone raikko, آزادی کی ایک منٹ، آزادی کی ایک منٹ، غلامی کی ہزار سال سے بہتر ہے۔ Buzó na, azadir 1 minit, gulamir 1000 bosórottún bare bála. Bái o dustó buzurgó, azadi loi, azadir janda loi, sinar maze Kuran loi, hátor maze lamba loi, keinar maze baicca loi, incállah taala mui yó toiyar así, onora beggún zaibolla toiyar asó na? Allah añára beggúnore nizor decót azadir janda loiyóre, nizor hók loi, nizor azadi loi, citizenship loi, citizen loi, Arkanot zaibolla Allah beggúnore toufik nosib formok. إنك حميد مجيد. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أرحم المساكين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أحكم الحاكمين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. Allah, Rabbi, gunágar, ziyakar, rotakar, bakkar. Allah, Rabbi, zimma jana, tuli dua gorí. Allah, ya Rabbi, beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar duniyar banda, Allah, zarattu boibolla saya nai, dóribolla dóri nai. Allah, añára mozlum, musafir, muhajir. Allah, sára duniyait zedún koum asé, beggúnottú bóle deká ze. Allah, hattá ke kurattú dok, uñttu asé, faikottu ba asé, masottú faní asé. Allah, Ruáingattú bóle dec nai, Allah. Allah, Allah, dec sára musolman ókkolor gunáre maf gorí di. Allah, tui añáráre Arkanor girós banai de, Allah. Rabbul Alamin, Arkanor zominor tole aiccí de ma baf. Ma baf, ma baf. Koborote gor baf mar hóbor no baf. Tuáñra ene keén keén gorór, tuáñra ene keén keén gorór, no to zano mar Allah. Koborote gor baf mar hóbor no baf. Allah, Arkanor zominottú 9 bosór fura zar goi de. Añárar baf maye añárar ikká sagai dhak marer Allah. Ó boi, 8 bosór fura giyé de tui. Ar kobor ziyarot no gorai, hore giyé de fut, fut, fut. Allah, Arkanor zominottú ma bafe dhak marer. Allah, Arkanor zominor musolmanor saye dhak marer. Allah, Arkanor zominot, Allah, Kurane Pake dhak marer, Allah. آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ قرآنی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Allah, Arkanor zominottú dhak marer de ma baf, Kurane Pak, Hadis Corif, zaga zomin, goru sóol Allah félai aiccí de, gór bari, zaga zomin beggúnor abar añáráre girós banai de Allah. Allah, añáráre citizenship loi, citizen loi, azadi sáte nizor decót zaibálla toufik de Allah. Rabbul Alamin, Allah, añáráre Arkanor girós banai de Allah. Bangladesh, Fiji, Bangladesh, Brazil foijjonto sára duniyar kuna kuna zedún Ruáingga asé, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Beggúnore one voice óibolla toufik de Allah. Beggúnore Arkanor fikir loi zibon haçaibálla toufik de Allah. Allah, beci bosór ói giyé goi, Arkan Allah. Allah, beci bekkúre, Allah, tui añáre Arkanor girós banai de, Allah. Allah, aijjar mojlis eto boro mojlis. Allah, aijjar mahfilor maze nai de manúc nai, Allah. Allah, sundor irshad ói giyé de murubbi ókkol. Allah, ulamaye keram ókkol, hafize Kuran ókkol, student ókkol, juwan ókkol, youth ókkol, teacher ókkol. Allah, aijjó gura no de, gura gura tuzur zatu ókkol. Fordar bútore házar házar ma boin ókkol tuli dua gore. Allah, tui ze guriya boin rasta bai ani bosó. Allah, tor nurani boricóla pak bisari di guriya boin ókkol. Allah, beggúne Allah, gunagarore muntoti. Beggúne atuware Allah. Allah, tuáñr gunagarore muntoti. Allah, beggúne ejtemai dua gorí. Allah, tuáñr zibonor gunare maf gorí de, Allah. Allah, tuáñr mojlisore kobul gorí lo, Allah. Allah, añára mori giyé de ma baf, dada dadi, nana nani, hururi, ustad shagird zedún asé, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Arkan Allah, cóhid óiye de murubbi ókkol, kobor azabore maf gorí de, Allah. Hás gorí Allah, añárar Cékhul Arob Bebal Azom, Tulatulir huzuror gunare maf gorí de, Allah. Muhaddis sáb, Muhtasim sáb, Moulana Abdullah sábor gunare maf gorí de, Allah. Cóhid lil Arkan, mufakkir Arkan, Mastar Muhibbullah sábor gunare maf gorí de, Allah. Allah, Kurani Moulana Hasan sábor gunare maf gorí de, Allah. Añárar ustadji Moulana Lukman sáb huzuror gunare maf gorí de, Allah. Moulana Jahangir sáb huzuror gunare maf gorí de, Allah. Tará beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Aró zedún añárar murubbi duniyattú cóhid ói giyé goi, entekal ói giyé goi, beggúnor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunare maf gorí de, Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami, public, ulama, student, college teacher, maiya morot beggúnor gunare maf gorí de, Allah. Uggwá zamai dóro berai dale 3 din bade bor gorí. Allah, e decor sorkar, gerami ókkole, Allah, Allah buli dine raite gúm no zai, fedore bát no di, sógore gúm no di, dine raite Ruáingare helaf gorí, dinore zoriya banai, Bangladecor rizikore barot gorí de, Allah. Bangladecor musibotore dafa dafa gorí de, Allah. Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Allah, bekosura banai de, kodi alore azad gorí de, Allah. Allah, biyare moron biyare cefa gorí de, Allah. Allah, aijjar mahfilor maze corik óiye de juwan gura, Allah, foriya fuain, student, youth ókkol, zedún fuain mili aijjar mahfil ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunare maf gorí de, Allah. Ar Aziz, Allah, kolijar tukra, cagiri tuwa, Sorwar Kamal, ibar andare zedún fuain mili, Allah, mahfil ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunare maf gorí de, Allah. Tará ze tiya foisa hóros goijjé, inor nemot bodol ata forma, Allah. Allah, tarár ma baf, dada dadi, nana nani, kobor giyé de, unor kobor azabore maf gorí de, Allah. Tarár hayat asé de ma baf, dada dadi, nana nani, fuain baguinan, deci baci beggúnor rizikore barot gorí de, Allah. Beggúnor gunare maf gorí de, Allah. Aijjar ettefak gore zoriya banai, Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, tarár ettefak gore zoriya banai, fura Ruáingare ettefak goríbolla toufik de, Allah. Fuain unor matár maze zeto zura no, hayat daraz gorí de, Allah. amol beci beci goríbolla toufik de Allah. Allah, aijjar mahfilore kobul gorí lo Allah. Zeto sóna bora tuli beggúne Allah, melar age age Allah, Rasulor gunare maf gorí de Allah. Ze madrasa dai mahfil, madrasare taja maja raikó Allah. Allah, Allah, fura Rohingyar zibonor gunare maf gorí de Allah. Allah, añáre tomar ate fusara jahannamor azabottu bacai raikó Allah. Allah, añáre jannatul firdausul kiram bani duniyattú zaibolla toufik de Allah. Aijjar mojlisore saile Allah jannator bagan lage. Allah, mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, añáre moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori añáre duniyattú zaibolla toufik de Allah. وأوفوا بعهد الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.